Wel, croeso nôl ato ni unwaith yn rhagor yma i gylch y Gwartheg ar gyfer pencampwriaeth tîm o 5 y Gwartheg Godro. A mae Owain Harris gyda fi o hyd fan hyn o Cross Hands fferm. Gellu Rodin. Gellu Rodin fyna'n dyfe. Biches o Gwartheg Holstein gyda chi adre wrth gwrs. Ac yn feirniad dy hunan, Owain wedi bod yn beirniadu dros y wlad i gyd. Dim dros y byd eto. Dim eto, na. Dim eto. Fingers crossed. Ond ar gael os ydyn nhw'n gwylio beirniad. Na, war y teg, mae'n gret i gael ti gyda fi ar gyfer y bencampwriaeth yma, pencampwriaeth y tîm o 5. Wrth i ni weld y Gwartheg Birgorn. A maen nhw wedi, mae Sioe fyna'n cael gresi dran, war y teg, ond maen nhw wedi cael bore anhygoel ac wedi cael diwrnod i'w gofio yma. Wedi ennill prif bencampwriaeth y Gwartheg Godro, wedi ennill pencampwriaeth y Sioe. Maen nhw'n mynd nawr am y tîm o 5, jyst gobeithio fydd hwnna'n tawelu chydig bach. Mae yna 5 eithriadol o grif dyn nhw. Mae gan y teulu Drysgol Goch 4 buwch yn y tîm yma i hunain. Mae'n anhygoel yn dweud. Odi, a i roi tîm o gyson a hyn mas, mae fe'n campani hunan mewn bryd le mae nifer sydd yn nawr ddangos mor fach. Mae jyst a bod pob buwch lath sydd gyda'r bryd hyn mas a mae'r quality yn ffantastig. 5 sy'n mynd gyda'i gilydd yn neis iawn, wedi cael ei troi mas yn dda iawn a 5 cyson iawn hefyd. A dyna ni, war teg, Sioe yn wr profiadol iawn yn arwen wedi cael ei setlo, wedi cael ei nôl fewn i'r llinell at y 5. Maen nhw'n 5 arbennig, ond a'i diwrnod nhw fydd i nawr yn y tîm o 5, gewn ni weld? Wel, fel mae pethau wedi mynd, byddech chi ddim yn beto'n erbyn ond i fi, mae sawl grŵp neis iawn mewn man hyn. Fi'n credu pwy chi'n edrych rownd. Mae'n bell i grŵp bach ifanc i gael yma, mae'n bell i grŵp ble mae cymysgwch o ddag llath neu pethau ifanc, ond mae 2 grŵp i gael yma, y Holsteins, y Jerseys a'r Birgon, i gyd yn llon llath. Fi'n credu bod real good cystadleuaeth yn mynd i fod fan hyn nawr. Sy'n bendant. Ni'n gweld y Brown Swiss yma hefyd, yn anffodus fel ni wedi sôn yn barod heddi, dyn nhw ddim mewn sych, maen nhw'n dda sych, dyn nhw ddim mewn llath, mae'n ddrwg da fi, maen nhw'n wartheg sych ac y rheffrod bach ifanc, y lloi ifanc. Fydd ddim yn ddiwrnod i nhw heddi o ran y cardiau, ond fel ni wedi gweud, gret i'w gweld nhw yma'n yn cynrychioli ac yn llenwi'r cylch ac yn cynnal diddordeb y dorf sydd wedi ymgynnull yma heddi, ac ni'n gweld y jerseys yn cael eu tynnu fewn i'r canol. Derin ni sôn amdani nhw te, mae'r rhain yn mynd i fod yn berig ydyn nhw yn y bencampwriaeth yma. Odyn, ni wedi gweld rhain yn y clasiau diwetha a maen nhw wedi bod, oedd par ffantastig dyn nhw, maen nhw wedi ado 2 fuwch arall eto nhw, 2 fuwch llath, 2 fuwch i weld yn dda, wel, maen nhw'n ragorol, really. Bach o gwahanol type trwy'r grŵp, fan hyn, credu ambell i un jyst ddim cweit yn dilyn y rai eraill. Falle bydd hwnna'n berygl un o heddi, anwedig yn erbyn bryd fel y Holstein sydd yn gyson iawn heddi. So, do lawr i beth beirniad sy'n bwysig heddi, ond fi'n credu bod challenge awn yn nhw yn erbyn y grŵp Holsteins. Mor braf hefyd i'w gweld yr Ayrshires yn cynrychioli fan hyn. Maen nhw wedi mynd am dîm ifanc iawn, wedi mynd am loi bach, am heffrod ifanc yn dyn nhw fan hyn yn y tîm o 5, a gret i'w gweld nhw yma hefyd wrth gwrs yn dyfe. A beth mae'r tîm o 5 yn neud yw cynrychioli'r bryd. Na, mae rhaid edrych ar ansawdd nhw, a mae rhaid edrych ar siwt maen nhw'n mynd fel grŵp. A fi'n credu beth mae Ayrshires wedi wneud fan hyn yw mynd am 5 nifel sy'n mynd gyda'i gilydd yn dda iawn. A mae'r ansawdd yn ffantastig. A falle bod nhw ddim mewn llath heddi, ond chi'n edrych mewn i'r dyfodol, chi'n edrych ar y 5 pin, a os ydy rhain yw beth mae'r bryd yn magu, mae dyfodol disglaw iawn gyda'r bryd. Yn bendant, ti'n lle gadael ef yna. Ac derin ni orffen te gyda'r Holsteins. Bach i 5 fuwch, grif, pwerus, llawn llath. Mae'n mynd i fod yn job meiddi rhain, dwi'n meddwl. Odi. A 5 da iawn, mynd fel grŵp yn dda iawn. A na beth sy'n dod o gallu pigo rif fwy o dda. Maen nhw'n gallu pigo 5 sydd yn mynd â'i gilydd. Chi'n edrych ar caderi ôl y da hyn. Maen nhw'n llon llath. Maen nhw'n edrych fan hyn yn rwydd. Maen nhw'n cerdded yn dda. Maen nhw'n mynd gyda'i gilydd. Mae digon o cryfder. Maen nhw'n Holsteins modern yw rhain. Fi'n credu bod pob ffarmwr sy'n rownd y dosbarth heddi'n gallu edrych mewn a gweud, gallwn ni fynd ôl ar rai o rhain fy hunan, a bydden ni digon apus dim os pwy o system sydd gyda nhw. Maen nhw'n 5 lefel yn 5 gytbwys iawn. Ni'n jyst yn aros i nhw gael y 5 fuwch na mewn i'w llinell. Ond am bencampwriaeth sydd gyda ni fan hyn. Tybed le mae pencampwriaeth y tîm o 5 yn mynd. Dyna chi'r dyn pwysig. Mark Davies, y beirniad o ddyfnaint. Dewch nôl am ganlyniad felly yn y cylch Gwartheg yn yma. Dyma ni pencampwriaeth y tîm o 5 y Gwartheg Godro.
yn Sioe 2025. Y beiriad Mark Davies yn barod i afel yn y meicroffon cyn datgelu. Pwy sy'n mynd â hi, felly dewch i ni dawelu i weld beth sydd ag ei ddweud. Well, ladies and gentlemen, what a team of 5 class. This is just absolutely outstanding. The quality from the top of the line to the bottom of the line. Every breed represented has got a really strong team. So much quality, and they should all be incredibly proud of the teams they've brought out and balanced so well and representing their breeds. It really is a huge, huge credit, and I'd like to ask you all to put your hands together and show your appreciation for the quality in this ring. At the top of the line here, we've got this team of Holsteins. I think you get behind these team of 5 cows. You've got so much power and strength, and look at every single mammary system is just carried so high and wide and full of venation and just real quality through these Holsteins, and I think they come together really nicely as a team. Next in line we have this team of Ayrshire calves. A lovely team of calves too, they're so balanced. They've got so much quality to them. They're calves, yes, but they come here and they represent the Ayrshire breed so well. Beautiful frames, so stylish. Got all the great qualities of the Ayrshire breed that we look for. Moving into this Jersey team. Again, so much dairiness to this team. Beautiful silky mammary systems, great legs and feet. I think a really tremendous team of Jersey young cows. Then my dairy shorthorn group. We've seen these shorthorns come out all morning, and what a team of 5 this is. They've come together so well, they balance really nicely together, and again represent the shorthorn breed exceptionally well. And taking nothing away from this brown Swiss team, we've got some maiden heifers, some in-calf heifers and a dry cow, but again, individually they represent the brown Swiss breed exceptionally well, and a real credit to the exhibitors. So, I'm going to go out and make out my champion team of 5 and my reserve, and then I'll give you my reasons for doing so. Mark Davies o ddyfnaint wedi anerch y dorf. Mae'r gymeradwyaeth yn cychwyn, mae'r clapio wedi cychwyn. Owain Harris o Grosans, o fferm Gelli Rodin. Le ti'n meddwl mae e'n mynd, Owain? Holsteins i fi sy'n goffod ennill hwn, a fi'n credu bod real competition, wy'n pwy sy'n mynd i ddod i'r Ceel Wobber fan hyn, ond fi'n credu fel wedodd e, mae jyst caderi a dain mor dda. A dyma ni Holsteins wedi mynd â pencampwriaeth, y tîm o 5. A'r Ceel Wobber yn mynd i'r... Y Fylgorn sydd ai. Birgorn! Am Sioe. Maen nhw'n gael heddi. Wel, arbennig iawn. Llongyfarchiadau iddyn nhw, ond yr Holsteins sy'n mynd â hi, ac yn hyddiannol iawn fi'n credu. 5 buwch neilltuol o dda, 5 yn mynd fel tîm, a nybys i mor galed i ennill clas fel hyn. Mae rhaid cael 5 sy'n dda a mynd ei gilydd. Arbennig, llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw ac i'r Birgorn. Owain, diolch i ti hefyd am dy gwmni. I ni wedi cael diwrnod arbennig o gystadlu fan hyn yn osbarthiadau ac ym mhencampwriaethau'r Gwartheg Godro. Ni wedi cael modd i fyw. Diolch i ti. Diolch iawn. Ni a llongyfarchiadau chi wedi wneud i'r tîm o 5? Ie, wedi wneud ar Holsteins. Mae'r quality da'r 5 yma rhwng 3 ailo a 2 trydydd llo. Jyst mynd o'r balance trwy fe gyd a'r caderau o'r bac. Nhw'n mynd lan a uchel. So, y blooms da nhw sy'n cymryd advantage. Ond mae'n edrych yn byd o'r shorthorns, tîm a unigolion arbennig o dda gyda nhw heddi. Bydd na ddathlu hyn o'n ia? Siwr o fod. Llongyfarchiadau chi fel tîm arbennig. Diolch i ti. Diolch.